All the time. All the time. God is good. The final hour, the final message of the final hour of this, on this planet. Simple. The final hour o le toe, o le toe itula. The final hour. Final hour of what? A lot of people are gone, lost their lives, served the Lord. They lived their last hour on this world. Ae le i uma lenei soifua. This world has not passed away. So what's the final hour? Final hour lea, lea na tatou faailoga nei vaiaso atoa, o le final hour e mautinoa ai ua e ready e faafeiloai le afio mai tatou Alii Faaola. You know for sure. A o le aso lena is not a surprise. Why? Amen. Because you waited your whole life. Amen. You know, it's the same thing in Sapati. One day is not enough for you to come to the Lord. Because scripture says, oh, aso, aso faiso. Every day you die daily. So not just one day. You have, in order for you to stand in the last hour, you have to be living every day of your life for the Lord. So if you're not, afai e te le i soifua mo ola mo le Atua i aso uma, e mautinoa foi e oo mai le toe itula e te le i ready foi. Amen. It's a daily sacrifice, a daily commitment. Aisea, because God did an everlasting sacrifice for you and me. Amen. No mana'o tatou alu i le o le mau lea o lo o maua ai le ituaso po o le toe itulā lea e oo mai le faamasinoga a le Atua. You know, we hear this every night. Revelation 14 verse 7, faitau ia. Ua faapea atu ma le leotele, ia lo outou magataʻu i le Atua, ma avatu ia te ia le viiga, auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga, ma ia lo outou ifo i le mea i le lagi, ma le fonua, ma le sami, atoa ma puna o vai. Faafetai. O le au saunia tatou tanu. We thank you, Lord. We thank you, God, for your holy Sabbath. Your people have come together to worship you and glorify your name. We ask you, O Lord, that your presence be felt this evening, that your spirit works within our hearts and our mind, and at best, O Lord, may we glorify you, O Lord. Malue lou agaga, fetalai mai lou fio i lou ekalesia po lou whanau. Ona lou suafa pele Iesu faafetai. Amen. Saying with a loud voice, Fear God, give glory to him, for the hour of his judgment is come. The hour of judgment has come. It is not coming, it has arrived, and at this hour, my brothers and sisters, everything is being recorded. Amen. You know, e toatele tagata, ailoa tagata o le a oo alu luma le faamasino, e sauni lelei. Because he's about to get judged. E faikeke foi lana amio. Careful what he wears. But do you know, every day of your life is being judged in the book of life. Amen. Amen. In the book or the records in heaven. See, o le tagata, e faaeteete lava tagata ma be careful ia i luma i isi tagata. A o le aiga le Atua i lenei afiafi, ae i ai le silasila le Atua ia te oe ma au. O le faamasinoga le Atua ua oo mai, fai mai le ituaso o lana faamasinoga, Ma ia outou ifo i le na faia le lagi ma le fanua ma le sami atoa ma puna o vai. Ma tau faafefea? Failauga 12, fuaiupu 13 ea? Se i tatou faalogo le iuga o nei mea, ea? Tauloto, amen. Ma tatau le Atua anaana i ana poloaiga aua o mea ia tatau tagata. Amen. To fear God is to keep His commandments. Amen. What commandment o lo o tao ai o le na faia le lagi ma le sami? O le commandment lona fa. Ia e manatua le aso Sapati e faapaiaina. Sau loa le faaiuga o le Tulafono lona fa lena. Aso ono, ea? Ma fai au galuega ma lava. A o le aso fitu lea. Auā na fai e Ieova le lagi ma le lalolagi, atoa ma le sami. Amen. O lo o tau le Tulafono e fa, ma tau faafefea? Vaai le Tulafono o le Atua. Faafefea ona iloa le na faia le lagi ma le fanua? Vaai le Tulafono lona fa. Aisea? Tulafono lona fa, o lo o tau ai le Sapati o le Atua. Ua sau le le feamulimuli, le agelu muamua, ua silasila mai le Atua i le lalolagi, ua galo tagata le Sapati. Why do you think every commandment, aua, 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 honor your father, but the only commandment, remember? Amen. It's the only commandment, remember, ona ua galo tagata. Na silafia e le Atua e galo tagata le Sapati moni o le Atua. Ona aumai loa e le Atua le feau, le feau alofa. See, why does God give a last message? Because He loves you. E le finagalo le Atua e oo mai lana faasalaga. Te i aua e faasala, tau iloa le mafuaaga na faasala ai. A le avanoa le feau mulimuli i le toe itula. Amen. Every night in tatou faalogo i ai, faamanatu, faamanatu, faamanatu. Why? Northwest. Be ready for the last hour before Jesus returns. Amen. Faafofoga. O le a tatou, ou te manao tatou o i le Ekalesia le Filatefaia. O i o le a maua ai le manatu autu tatou. Faitau tatou mau i ia. O lea e tausia le upu a lou onosai, o lea foi ua tausia ai le ituaso na fuafuaina ai, a oo mai i le lalolagi uma, e tofatofa ai e ona fuafuaga. See, tautala le Atua i le Ekalesia Filatefaia i. You know, this church is the only second church e leai se mea leaga na faia, na maua e le Atua. All the other churches, leaga. A Filatefaia, e leai se mea leaga i le Ekalesia lea. And this is what God says, because thou hast kept the word of my patience, what are you going to do, Lord? I also will keep thee from the hour of temptation. What is that hour? What temptation? Which shall come upon all the world to try them that dwell upon the earth. In other words, o lo o fai mai le Atua i le Ekalesia, taatia Filatefaia. A o tatou le Ekalesia le Atua Northwest. O lo o fai mai le Atua ia te oe ma au Northwest. Afai e te tausia le upu le Atua te onosai, te faamalosi, te onosai i le galuega le Atua ma taofi le upu a le Atua. E a? E tausia le Atua oe ma au. Amen. O le a le taimi na te tausia au le Atua? Ma e le o le uiga ma puipui ai au ma lau whanau. EJ, o le taimi po le ituaso e tofutofuina ai oe. Wow. God is not saying, o le a taofi, o le a taofi oe ina ne i ui oe i mea faigata. No! God's not saying he's going to keep you from the hard stuff. No, because the hard stuff, right, e oo mai i le lalolagi uma. Tēnā i ai tātou le Ekalesia le Atua. A le tātou i ai lalo nei. E tofotofo ai i e o nonofo i le lalolagi. But see, o le eseesega, o tagata le Atua, tagata ua tausi le upu le Atua, e poʻu a toe tulai. They don't give up. They don't run away. Aisea? Ona o lo o i ai le Atua. Ona faautu ai tatou feau i lenei afiafi mana. Sister, e tausia le Atua oe i le toe itula. Say amen. Amen. 40, oh, for over 40 years na sau ai tatou galuega. Oka se matagofie le au tausi o le Atua. How about your family? from last year pandemic to this year to 2021. Amen. Is God hand not short? No. God's quick to protect his children. That's how loving God is. Amen. And that's his promise. I le Ekalesia le Atua oe ma au Northwest. E tausia le Atua oe Amen. i le toe itula. God gives us what we can handle. Te manao vale vale si. Because thou hast kept the word of my patience, I also will keep thee. O te tausi ai ia te oe i le ituaso e tofotofoina ai. Tele tagata e tofotofoina e faataga le Atua faigata ai solomuli. Ae a oe ma au i lenei tausaga. You know, ua avea lenei pandemic ua solomuli ai lou faatuatua. Le tapulaa maualuga sa e soifua ma tausiioi ai. Taimi e le i ai se pandemic, ae te i alu fai le lockdown, faapea i lou galue mo le Atua. Amen. Le Ekalesia le Atua, le promise lea le Atua ia te oe ma au, lou uso, i tatou Matagaluega po tatou aiga lenei afiafi. Fai mai le Atua, I will keep you in the hour of temptation. E simple lava. O le tagata e taofi le upu a le Atua pe tausi le upu a le Atua, e onosai ai, le upu le onosai o le Atua. Fai mai le Atua, e tausia e le Atua oe. O le a taimi, taimi o tofotofoga po faigata. See, o le upu nei, e le gata o le upu o le Atua, but in other words, o le upu moni. O lo o i ai le talalelei, o lo o i ai le feau mulimuli lea e sauni ai le Ekalesia a le Atua. O le i ai foi ma le Sapati o le Atua. The truth. Le a le upu moni? You tatou, we probably heard it this whole week. Tolu upu moni Tusi Paia, Iesu, I am the way, the truth, and the life. Sanctify in them in thy truth, thy way, thy word is thy truth, the Tusi Paia. Salamo 119, 142, o lau amiotonu, o le amiotonu faavavau lea, o lau Tulafono, o le mea moni foi lea. We know the truth. O latou ia e taofi le upu moni, ea, taimi o faigata, taimi e tofotofoina ai lou faatuatua. Mai le Atua, I will keep you. I will protect you. See, o le vaega lena ou te manao aumai i tatou i lenei afiafi. That's God's promises. God has promises. A lot of promises God has. Mo latou ia o lo o taofi le upu moni o le Atua. So you and me know ua tatou iloa, ua e silafia le promise o le Atua ia te oe ma au, e le tatau ona tatou faavaivai ai. Le vaega mulimuli lea, o le vaega lea faigata e tofotofoina, see, e i ai isi tagata e tofotofoina ae atili ai ma malosi. A o le isi vaega e tofotofoina a atili ai ma oti. O le vaega lea o tau nei o le aofano, condemnation, no hope, gave up. You see, e tele taimi e sasi ai tatou mai lo malosi o tiafono, malosi o Satani, tuimanau. Ai, you know, matua mele, the devil cannot force you to decide. Amen. Oi mau mai. E le mafai le fili ona fai ou filifiliga. E mafai na toosina atu oe, a o tagata ma lana filifiliga. Amen. E sasi ai. Same thing with God. God can force us to do what's right. Amen. He can encourage, He can protect us. A o tagata e tofutofuina, ua taofi le upu moni o le Atua. E iloa le promise o le Atua. Amen. He doesn't give up. Aisea, e le fano, ae faamalosi mo le faamoemoe. Amen. See, O le promise ia ou te manao i lenei afiafi, e vave lava tatou feau. God's promises, o ana folafolaga. Faitau ma muamua i ia. Ia outou faamalolosi ma outou loto tetele, aua tou te fefe, aua foi ne i matasau i o latou luma, auā Ieova lou Atua, lua te o faatasi ma ia, na te le tuua oe, na te le lafoai ia te oe. Faigofie le promise lea. Promise lea ua fai mai le Atua, ou te le lafoai ia te oe. God will not forsake you. Remember the Great Commission, Mataio 28, fuaiupu 20. Jesus tells them, go baptize, go preach, go teach. And he said, ou te ia te outou ia. Ia so se o ngataanga. I will be with you to the end of the earth. Same thing. Le au so, le nuu o le Atua taimi na. But see, o le mea lea manao le Atua faamanatu ia te tatou Oregon, Alaska, ma Washington. God will not forsake us. Amen. Ma o lona lua, faitau Isaia 41 ia. Aua e te fefe, auā ou te ia te oe, aua e te faigata, auā o au lou Atua, ou te faamalosia oe, e moni, ou te fesoasoani ia te oe, e moni, ou te taofia oe i lou lima taumatau e i ai le amiotonu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God will strengthen you. Amen. In other words, e faamalosia le Atua lana ekalesia. Hallelujah. Taimi fai mai le Atua, I will uphold thee in the right hand of my righteousness. Vai. O le aao taumatau le Atua, se e amiotonu. Amen. You know, e i ai isi isi o tatou, e i ai taimi tatou faavaivai ai. Manao si toeaina, e ou te help out. E i ai taimi foi ou te vaivai, toeaina le mafai au. Gau tele lou galuega, amen. Faavaivai lua. But see, o le aao fesoasoani o le Atua, e amiotonu. Amen. You know, isn't it incredible? Incredible to rely on a just God. O se, you know, o se faamanuiaga i le Ekalesia le Atua. O lo o i ai tatou Atua e tonu ana mea e fai. You don't need to worry about he said, she said, they're doing, where they going, who's that? Because God is just. Say amen. Amen. God will strengthen you. Auā o au o lou Atua ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani ia te oe. You know, God has a lot of promises. A o promise toalua i te manao e mai mo tatou feau lenei afiafi. God will strengthen you. See, manao mai uma auauna ia. There's a lot of servants of God. Le na prove ai le upu le Atua. E le tuulafoaiina, e faamalosia le Atua. Auauna muamua, Elia. Le na faamalosia le Atua, nana Elia. Le ata lea o le, o e ua toe fanau le agelu i This is the first image of Elijah with the final message. Who will you worship on Mount Carmel? The right God, Jehovah, or Baal? Le gata foi lea ua sau le agaga pei o the spirit of Elijah, Ioane Baptiso. Jesus said about John the Baptist, you know, there is no man born from woman, no prophet greater than John the Baptist. Amen. I le promise o le Atua na ia John, le na tausi a le Atua. Setefano, kia homo. E oo foi la au soo le Atua, ou te ia te oe e gataga. To the ends of the earth. Vaivai i mele. O Elia, o lia na ave sao a, na ave i le lagi. A o vaega uma ai ia, maliliu. Ona i ai loa le fesili. If God protects, if God strengthens, why didn't he save these guys? Afai o le Atua e fesoasoani ma laveai promise, le a le mea ua le laveai i le Atua o vaega ia? Amen. Amen. Why Why didn't God save this person? Why didn't God save that person? This man, my uncle, my auntie, this or that. Vaai tatou. O le lalolagi nei, it's a broken world. Amen. This world is not our home. Amen. E le mafai ona tatou ulufale i tatou nuu moni in this old life. Ua e maua mai? Ua e maua mai? Amen. Amen. In order for us e maua the promise, everlasting promise, something has to happen. Here, lea tatou maua atu i liu lou tusi le tusi Eperu. Eperu lea itulau 11:44. 11:44, e vave ai. 11:44. Faitau tatou mau ia luga le screen. Ia. Latou nei ua lava o fakafofoga, e le o mea na folafolaina. O e na fakafetaulaiina malo faatuatua, na fai ai amiotonu, na maua ai mea na folafolaina. Faafetai. A e faitau i Eperu Hebrews 11, o lo o lisi mai auauna perofeta, every servant of God in the Old Testament. O vaega ia ua maliliu, na ola i le faatuatua. Ae fai mai le Tusi Paia, e le i maua mea na folafolaina. They didn't get the promise. And in verse 33, ai faitau, e sau lava le lisi, e oo foi i fafine, na auauna le Atua, e oo foi i tupu, Tavita, a lot of servants here, Raava, Kitiona, Baraka, Judges, Samson. Vaega uma ia na maliliu, a o le a taofi lava le faatuatua. Fai mai loa le Atua i, o e na faatoilaloina Malo i le faatuatua, na fai ai le amiotonu, na maua ai mea na folafolaina. What does this mean? O le isi vaega lea e maua le promise, a o le isi vaega na maua le promise. Amen. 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 God has a lot of promises. God has a lot of promises. But the last prom the promise, everlasting promise lea, lea na tatou oo atu ai. Faitau loa, faitau le fuaiupu lea, ua maua lou Tusi Paia. Say amen. Amen. Faitau loa le fuaiupu lea, 34. Faitau 34 ia. Vai lai. Na avea ai ma fitafita i le taua, na tutuli ai le au nuu ese. 35. Na faatagata. Ina ia maua e latou le toe tu mai le sili o le lelei. 36. 37. E 38 ia, e le aoga i le lalolagi ona i ai latou, na feoai solo i latou i le vao, ma mauga ma ana, ma lua i le eleele. You see this? You see what's happening here? Oh, kasi ni puapuaga ui ai whanau le Atua. Has this happened to you? No! Fai mai ua ili ese le ulu. You know who that is? That's Isaiah. Prophet Isaiah. Servants of God. Le na fasiokia. But they died. A o le tumau ma taofi pea le upu o le faatuatua. You see that? Taofi le upu, le onosai. I le onosai ia, ua maliliu. Ae fai mai le Atua i 39, 3 ma le 40 ia. Na le maua e latou le mea na folafolaina, ina ua saunia e le Atua se tasi mea e sili ona lelei mo i latou. Ina ia le faatuatuaina i latou pe a le i ai. You see this? Yes, na maliliu latou. But you know what they They're waiting for us. Amen. Why? Why, Lord? Si vaai. You see, le faamanatuga nei, o le faamanatuga nei, lea na faamau ai le everlasting promise. There's a lot of promises, but this is the everlasting promise i le feagaiga fou. The new covenant. If you read Hebrews 8, 9, 10, 11, those chapters, it will talk about a new covenant sealed with better promises. Better promises. What? The first covenant, feagaiga fou, God did it with his people. But the second covenant, the new covenant, the new contract, the everlasting contract, God signed it with his son, Jesus Christ. Praise the Lord. What happened to his people? Jesus stood for his people. Amen. Do you see that? And that's why God says in the word, o i latou uma ia o ta, o e na tauleleia, o i latou, latou i ua maliliu, e le i maua e latou, e le i vaai ia Iesu. E le i ai taimi na maliu ai Iesu. O loo faatali latou for us. You see that? My sister, what a time to be alive. Amen. What a time for you to serve in your church. Amen. What a time to serve God in a time of a pandemic. Time to be alive, to serve God. Northwest, God will take care of you. Amen. See, look, Elijah went to heaven. John was the last prophet to die before Jesus. The first person to die after Jesus, Stephen. Then comes the disciples and the early church. Look, the early church. E aumai ai tatou vaega mulimuli. This is for you and me, church. Ia tumau lou filifiliga. Amen. Ua maliu Iesu mo oe mo au, tumau tatou filifiliga mo le Atua. Amen. Look at the early church. The early church, faitau vave, if you can read it up there. O loo fai mai le suesuega po le tusitusiga lea o le auauna tamaitai perofeta lea. Remember the Waldenses? Vaega ia tatou misiona lea na sola mauga ma tusi Tusi Paia e pepa. Faasola, you know, to spread out. Lea tautala vaega the early church lea. Na iloa ia, they suffered for their religion. Na latou tiga mo latou talitonuga. Na latou suisui ma faamaoni le upu le Atua, na latou soifua ma ola i le malamalama na latou iloa. Na sauaina, na tulia latou i latou fale. O mea uma sa latou maua, i latou tiga ma latou galuega, ua aveese le Malo ia te latou ma susuluina. Na latou sola i mauga, na latou tiga i mea faigata, na latou fiaai, na latou galala, na latou faavaivai, na latou lagona le vaivai, fatigue, malili, cold, le lavalava. Fai mai, the only skin, pau lava le mea na latou maua e ofu ai latou o pau o manu. A fai mai le vaega samasama lea, e ui lava na taapeape latou ma leai se mea e nofo ai, na faapotopoto pea latou faatasi, pepese ma viia le Atua, ua taulia latou i tiga o Keriso. You see that? Oh, God said, amen. These people served God, they still were persecuted, and even when they had nothing, they still sang praises because they were worthy to suffer for Christ. Amen. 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 It's the early church. O fea na i ai le Atua? Le na tausia pe le Atua latou. Because na sign the everlasting promise i ala i luga i South Tower on Calvary. For his church, for his people. Revelation 12, verse 11, faitau i ia. O latou na malo ia te ia o le toto o sa tamāoi, ma le upu o le latou mau, ua latou le faatapeleina foi ia latou ola ua oo i ai. See what they're talking about? Talking about the church. E ui lava na oo fita faigata, na manumalo pea latou aisea, na maliu Iesu mo latou. for you and me, church. Faaaliga 17, 14, tau a mulimuli lea, faitau ia. Latou te sautaua ma le tamai mamoe, ae manumalo le tamai mamoe ia te latou, auā o le Alii ia o alii ma le Tupu o tupu, o e ua ia te ia foi ua valaauina i latou, ma filifilia, ma faamaoni. See that? That's the remnant. E manumalo o e tutuai whanau fine ona o tamai mamoe. E le manumalo le ekalesia ona o se faifeau, po o le lelei o galuega, po o le poto ma le atamai o toeaiina. No way! Amen. We will win because of the Lamb of God, Jesus Christ. Amen. God lived, He died, He resurrected, He is alive for you and me. That's why we will be victorious, church. See, in the last days, even in the beginning, it's always been lua itu. Tama mulimuli lea. Lua itu. O le mea moni Iesu Keriso ma le mea faafouina. The counterfeit. Two sides. By the way, you know when Jesus was going to die, do you know there was two sides to it? Tatou tusi faitau le la uma tatou feau. Onosai pea, listen to this. Na avatu le, na avatu give le talosaga o ai e tatalaina. O Baraba po o Iesu. What did the people say? What did the church say? Where was the church? Amen. Fea mea i ai le Ekalesia o le Atua? Fea vaega ia na faamalolo o le Atua? Fea au soo o le Atua? A le na sola. Amen. Tagata ia faitaulaga ma toeaiina. Tagata na iloa le upu moni. Amen. They said, "Give us Barabbas." You see that? Like, do you know Barabbas? Barabbas means Barabba, son of the father, or son of the teacher. You know Matthew, our tusi faitau, Matthew 27, verse 16 and 17. Ai suesue le i le upu Aramaic, le sa ai tusi paia feagaiga fou ma le Eleni. It's not just Barabba. Ala i ai le suafa muamua o Barabba, o Yahshua. Jesus. Jesus Barabbas. Listen to this. Church, Pilato, Pilate. Church, who do you want? Jesus Barabbas or Jesus Christ? Amen. Amen. O le mea faafouina. Tagata na faatali le Mesia. Tagata na vaai i le mea moni. Le ola, upu, aoga a Iesu Keriso na fai vavega na fai. Ae na filifili ia latou mo le mea pepelo. Amen. Fai mai le Tusi Paia, Barabbas is a known killer, a known prisoner. Satan is a known liar. Amen. You know, Barabbas has a picture mo tagata agasala. But if you look about it, the same decision the church did that time is the same decision in the last days. Amen. Sister, o ai e avatu mo oe. Amen. Sister, Portland, Oregon, Oregon, Alaska, Washington, o ai e te filifilia. Le upu moni, po o le mea faafoliga. Amen. Aua ane i faatau e oe lou avanoa, sister. Amen. Talofa e tagata. Na malie ai Iesu. Jesus was willing to die. A o lana taulaga lea na fai, lea ua manuia ai tatou. Amen. Le tau a le mulimuli, sister, e manumalo tatou ona le sauniga lea o le a tatou faatino i lenei afiafi. Ma mulimuli faitau ia. E moni, ua na tauave le tatou. Ma le tauave tatou faanoanoa, aua tatou manatu o ia Laotaia, ua pasia e le Atua, ma ua faatigaina. A ua manua o ia ona o a tatou solitulafono, ua momomo o ia ona o a tatou amio leaga. O le aoaiga e filemu ai tatou sa i le luga lea, o ana faalavelave foi ua aoao ai tatou. Amen. Le aiga le Atua. Amen. E tausia le Atua oe ma au ona Iesu. Amen.